J'étais là-haut, dans les cieux étouffants de Los Angeles, les mains moites de sueur sur les commandes de l'hélicoptère, serrant une statue que je méprisais de chaque fragment brisé de mon âme. C'était leur sainte femme, sculptée dans un marbre lisse et froid, avec un voile bleu flottant comme une provocation. Mon sang bouillait d'une rage ancestrale, des pertes que le désert ne pouvait expliquer. Avec un cri coincé dans ma gorge, je l'ai précipitée vers le bas, droit dans la foule priant en contrebas au sanctuaire. Elle tourbillonna dans le vent, chutant rapidement, et je me suis préparé à l'impact, au doux soulagement de la destruction. Mais et si les cieux avaient d'autres plans? Et si quelque chose d'impossible se déroulait là, bouleversant toutes mes croyances, me laissant à genoux au milieu de la folie? Je m'appelle Abdul, et je vous confie ceci comme un secret qui pèse sur ma poitrine, le genre que l'on ne déballe qu'à quelqu'un qui connaît ses nuits blanches. Je suis né dans le désert irakien, où le soleil brûle la peau et l'appel à la prière résonne comme un hurlement sur le vent sec. La foi était mon roc contre les sables mouvants de la vie jusqu'à ce que la guerre me vole ma fille, Nord, laissant un vide qui a tout englouti. J'ai traversé les océans pour la Californie, devenant pilote d'hélicoptère, fendant l'air d'une ville aux lumières factices, où des images comme celle-ci me piquaient comme des épines, me rappelant une croyance que je rejetais comme une faible illusion de l'Occident. Chaque vol ramenait le rugissement du moteur mêlé à ma peine silencieuse, le parfum de la terre sèche se mêlant à l'air marin salé. Ce jour maudit, j'ai accepté le boulot de transporter la statue par les airs pour une célébration céleste, un don divin pour le sanctuaire de Notre-Dame de Guadeloupe. Mon patron, la foi brillant dans ses yeux, m'a tapé sur l'épaule. Abdul, cela touchera le cœur de chacun. J'ai forcé un hochement de tête, mais au fond, je tramais quelque chose de sombre, un acte de haine pour venger ceux qui m'avaient blessé. L'hélicoptère frissonna en décollant, le ciel bleu m'engloutissant tout entier, et je partis, transportant non seulement de la pierre, mais le feu damné sans paix. La sueur perlait, le goût amer de la fureur dans ma bouche. Que feriez-vous si la vie vous brisait ainsi, ami? Je me suis plongé dans l'obscurité, mais les hauteurs ont leur façon de surprendre. N'hésitez pas à laisser en commentaire la ville ou l'état d'où vous nous écoutez. C'est toujours un plaisir de se connecter avec des voix d'un océan à l'autre et au-delà, partageant ce voyage qui nous unit dans une espérance restaurée. Et si cette histoire vous touche, un simple j'aime ou un abonnement à la chaîne L'Intercession de Marie nous aide à répandre plus de lumière comme celle-ci, invitant d'autres à trouver la paix au milieu de la tempête. Les nuits à Los Angeles s'insinuaient comme des voleurs, dérobant le sommeil avec des souvenirs qui ne demandaient pas la permission. Je me réveillais trempé de sueur dans mon appartement exigu d'Hollywood, le ventilateur bourdonnant comme un insecte piégé, et je parlais au vide. Nord, ma fille, où t'es-tu cachée dans tout ce désordre? Elle me répondait dans ma tête, sa voix fine comme le vent du désert. Papa, ne pleure pas. Dieu voit tout. Mais Dieu, j'en doutais, fixant le plafond craque les pins d'étoiles factices qui ne brillaient pas comme des rochers. Les matins étaient un rituel. Je me rendais au hangar, l'odeur de l'huile et du métal chaud me frappant le visage, et je grimpais dans l'hélicoptère comme si c'était une cage volante. Bonjour, Abdul, disait le mécanicien, un latino avec des tatouages de seins sur les bras. Je faisais un signe de tête, mais à l'intérieur je criais, bonjour pour qui? Pour les gens qui ont encore des filles qui rient dans leur jardin. Les pales tournaient lentement, puis vite, et je décollais, fendant l'air pollué de la ville. Les touristes à l'arrière montraient du doigt les manoirs sur les collines. Regardez le panneau Hollywood. C'est magique. Magique? Je voyais des pièges, des lumières cachant des ombres, des riches priant des idoles de pierre pendant que le monde réel s'effondrait. Allah, pourquoi m'as-tu amené ici, murmurai-je dans le casque, feignant que c'était du statique. La réponse imaginée vint, perçante, pour tester ta foi, mon fils. La soumission n'est pas facile en exil. Je riais sèchement, ajustant ma trajectoire au-dessus de l'océan, les vagues bleues s'écrasant sur la côte comme des poings fatigués. Un jour, après un long vol pour déposer des cadres à une réunion à Malibu, je me suis arrêté à la mosquée de Torrance. C'était une oasis dans le béton, tapis de prières usés, encens brûlant lentement, hommes agenouillés en rang silencieux. L'imam, avec sa barbe blanche et ses yeux comme des puits profonds, me tira à part après les prières. Abdul, ton visage porte une tempête. Qu'est-ce qui ronge ta paix? J'hésitais, sentant le poids de Nord sur ma poitrine comme une pierre. J'ai perdu ma lumière. La guerre me l'a prise, et ici, dans cette terre de faux dieux, je me noie. Il hocha lentement la tête, me touchant l'épaule. La colère est un poison, mon frère. Elle obscurcit le chemin vers Allah. Cherche le silence,
pas le bruit. Le silence? Je partis en fumant de rage, la voiture dévorant la Pacific Coast Highway, la mer se moquant avec son ressac incessant. Je m'arrêtai à une station-service, pris un thé amer dans un gobelet en plastique, et aperçus l'affiche sur le poteau. Procession céleste pour la Vierge volant l'espoir au-dessus d'élite. Mes entrailles se tordirent. Cette femme dans son manteau, vénérée comme une reine par tant de gens, était le visage de la faiblesse que je détestais. De douces prières pour un monde cruel, alors que je portais de vraies cicatrices. Nor, tu appellerais ça de la folie, demandai-je au rétroviseur, voyant mon reflet vieilli, mes yeux creux. Papa, la folie, c'est de haïr sans fin, me chuchota TL en retour. Ou peut-être était-ce le vent. Le lendemain au hangar, le patron me tira à part. Abdul, j'ai un vol spécial, transporter la statue de la Vierge pour la procession au sanctuaire de Guadeloupe. Ce sera magnifique, planant bas au-dessus de la foule. Il me tendit les lunettes de drone, clignotantes de caméra prête. Filme tout. Ça va devenir viral. Un miracle entre tes mains. Miracle. Je pris l'équipement, sentant le plastique froid, et je ris à l'intérieur, un rire aigu, coupant comme un couteau. Bien sûr, patron. J'en prendrai bien soin. Seul avec l'oiseau, je touchai la statue pour la première fois. Elle était assise sur le siège du copilote, lâchement attachée, son visage de marbre calme et tourné vers l'avant, les mains jointes comme si elle demandait pardon. Tu n'es qu'un joli mensonge, dis-je à voix basse, mon doigt traçant le voile bleu poli. Un frisson me parcourut l'échine comme si elle respirait. Je me secouai, blâmant la climatisation. Nor, pardonne-moi pour ça, pensai-je, imaginant ses yeux bruns me jugeant. Papa, le pardon vient d'en haut. Le moteur rugit, vibrant à travers moi comme un avertissement. Je décollai, la ville rétrécissant en dessous, les autoroutes comme des veines palpitantes, les bâtiments comme des tours de Babel modernes. La fureur montait par vagues, comme des nuages sombres arrivant du Pacifique. Je n'étais plus le père brisé, j'étais une tempête avec des rotors prêtes à se déchaîner. Allah, sois témoin de ce que je fais pour ce que nous avons perdu, défiai-je le silence du cockpit. Mais une voix faible, presque un écho, me harcela, et si le ciel n'approuvait pas? J'ai écrasé cette pensée. Les yeux sur l'horizon. Les vols quotidiens m'avaient endurci, transportant des mariés pour des photos aériennes, me précipitant vers des urgences, conduisant des célébrités à des fêtes d'ego. Chacun me rappelait, la vie continue, mais la douleur, non. Ce vol, cependant, était différent. Le drone bourdonnait devant, ses yeux mécaniques enregistrant mon plan secret. Je volais vers l'affrontement, l'air raréfié remplissant mes poumons de promesses de libération. Une pause abrupte dans mes pensées, comme des turbulences remuant les entrailles. Nor, si je m'écrase, trouve-moi au paradis. Elle rit en souvenir. Tu ne t'écrases pas, papa. Tu t'élèves. Mais je m'écrasais lentement dans le gouffre que je m'étais creusé. Le soleil éblouissait le verre, aveuglant un instant, et le monde en bas paraissait petit, fragile. J'ajustais ma trajectoire pour le sanctuaire, sentant le poids de la statue à mes côtés comme un juge silencieux. La rage était ma boussole maintenant, pointant vers le sud où Green Hills cachait le lieu de la procession. Les touristes à la radio imploraient plus d'altitude, mais je les ignorais, mon esprit fixé sur l'acte à venir. Pourquoi cela fait-il si mal, Allah, râlai-je contre le bruit. Parce que la perte est l'épreuve ultime, répondit l'écho divin, calme comme la nuit du désert. Je frappai le tableau de bord, frustré, l'hélicoptère tanguant légèrement. En contrebas, la rivière de Los Angeles serpentait comme une vieille blessure, et des éclairs de Bagdad me frappèrent, des explosions lointaines, des sirènes hurlantes, Nor courant dans mes bras. Reviens à moi, implorai-je dans ma tête, mais elle s'estompa de nouveau, ne laissant que le vide. La publicité de la procession me revint à l'esprit, des fidèles les mains jointes, attendant le miracle volant. Ils n'avaient aucune idée. J'apportais la destruction déguisée en livraison. Le contact sur la statue brûlait encore dans ma mémoire, un picotement inexpliqué. Tu voles ce qui est pur, l'accusai-je, l'imaginant vivante. Pause. Respiration lourde. Nor, guide-moi. Rien. Juste le bourdonnement régulier, me rapprochant du point de non-retour. Les lunettes de drone affichaient l'image, ciel clair, sol approchant. Mon plan se solidifia, largué au sommet, observer le chaos d'en haut, savourer ma vengeance. Mais au fond, une fissure, et si le ciel répondait d'une manière inattendue?
Je repoussai la pensée, accélérant le moteur. L'ombre de l'hélicoptère courait sur le sol comme un présage, et je la suivais, piégé dans la danse de la rage. Les souvenirs venaient en éclats, comme du verre éparpillé dans le sable, coupant lentement tandis que je volais. Un éclair me prit au dépourvu, Nora et moi dans notre cour de terre à Bagdad. Le soleil de l'après-midi peignant tout d'un or pâle. Elle avait 5 ans, ses cheveux noirs ébouriffés par le vent. Et je lui ai appris à s'incliner en prière. Les mains comme ça. Ya Binti, les genoux à terre, le cœur ouvert à Allah, disais-je, guidant ses petits doigts. Elle a ricané, trébuchant, et m'a serré fort. Papa, Dieu entend-il les enfants en premier? J'ai souri, embrassant son front moite de sueur. Toujours, Nord, il garde les purs comme toi. Cette odeur de poussière et de fleurs séchées m'étouffait encore dans le cockpit, se mêlant à l'air frais de l'hélicoptère. En dessous, les collines de Los Angeles roulaient comme de fausses vagues vertes. Et j'ai cligné des yeux pour chasser son image, courant, englouti par la fumée d'une explosion que je n'ai jamais vue, mais ressentie dans mes os. Un autre fragment de souvenir s'entremêla, me ramenant brutalement au présent. Mon premier vol solo au-dessus du désert de Mojave, sable infini s'étendant comme une mer immobile. L'instructeur, un Texan au chapeau cabossé avec un collier à croix, me frappa dans le dos avant de sauter. Tu voles proprement, Abdul, comme les vents que tu affectionnes. J'ai ri, nerveux, les mains stables sur le manche, le moteur toussant comme un vieux chameau. Je montais lentement, le sol s'éloignant, et pour la première fois, je ressentis la liberté, pas celle du désert, mais plus grande, comme si Allah m'avait donné des ailes pour m'échapper. Nord, un jour je t'emmènerai toucher les nuages, promis-je au vide. Mais le vol se termina vite, atterrissant avec mon cœur battant la chamade, et l'instructeur fit un clin d'œil. Dieu te bénit dans les airs, mon ami. Dieu. Je l'ai repoussé, mais à l'intérieur je me suis demandé, où était cette bénédiction quand les bombes tombaient? L'hélicoptère tressaillit maintenant dans un léger courant, me ramenant brusquement au vol, la statue silencieuse à mes côtés comme un passager indésirable. J'ajustai l'altitude, les yeux sur les chiffres froids du tableau de bord, et un autre éclair me frappa. Une dispute dans un café à la Little Arabia, la vapeur du thé s'élevant comme de la fumée de narguilé. Mon ami Jamal, que je connaissais des jours de la mosquée de Bagdad, maintenant avec un rosaire dans sa poche, me fixa sérieusement. Abdul, la mère de Jésus ne divise pas. Elle unit. Je l'ai vu. Mon frère a prié Marie par une nuit sombre et la paix est venue comme la pluie. Je frappai la table, la tasse cliquetant. Trahison. C'est la faiblesse occidentale, Jamal. Allah suffit. Pas d'intermédiaire de pierre. Il baissa le regard, les yeux tristes. La faiblesse, c'est la haine qui te ronge vivant. Et c'est juste une fois. Je sortis en trombe, furieux, le soleil de Los Angeles cuisant l'asphalte, mais ces mots me collèrent comme du sable humide, me démangeant pendant mes quarts au hangar. Nord, plus âgé en souvenir, à 10 ans, aidant dans la cuisine avec du pain frais et des dattes sucrées. Papa, pourquoi les Américains prient-ils des statues? Ce n'est pas comme nous. Je fis une pause avec le couteau, regardant par la fenêtre à barreaux. Ils cherchent le confort dans les formes, gamine. Mais la vraie foi est invisible dans le cœur. Elle hocha la tête, trop sérieuse pour son âge, et me serra la taille. Alors apprends-moi davantage pour que je n'oublie jamais. Cette étreinte serrée me faisait encore mal comme son fantôme emmêlé dans ma ceinture de sécurité. En contrebas, l'observatoire Griffith se profilait, rond comme un œil géant. Des touristes prenant des photos d'un monde que je pilotais mais auquel je n'appartenais pas à Nord, si je pouvais te ramener, murmurai-je, ma voix engloutie par le rugissement régulier. Éclair rapide, jour du permis. Papier remis au bureau de New York. Odeur de café brûlé et de vieux formulaires. Mon patron d'alors, un vétéran de guerre avec des cicatrices sur le visage, me serra la main. Bienvenue au club des fusées éclairantes, Abdul. Mais attention. Le ciel juge plus sévèrement que la terre. J'ai ri, soulagé, rêvant de vol emmenant Nord vers des plages lointaines. Merci, monsieur. C'est le début de quelque chose de bien. Mais ce début se transforma enfin lorsque l'appel arriva des semaines plus tard, votre fille disparut dans le bombardement. Le monde s'est arrêté. Les papiers tombant au sol. Et j'ai volé pour la première fois, non par choix, mais par besoin, fuyant vers l'Amérique, des ailes mécaniques portant un homme vide. Le présent reflua. Le drone bourdonnait bas,
capturant le ciel clair en pixels froids. La statue semblait me regarder, ses yeux de verre vide, mais accusateurs, son voile bleu captant la lumière comme un phare. Tu représentes tout ce qui me l'a prise, pensais-je. Mes phalanges blanches sur le manche. Un autre flashback, une nuit solitaire dans l'appartement. Bouteille de thé froid à la main. Regardant les nouvelles de Bagdad sur la vieille télévision. Explosion en boucle. Famille en pleurs. Et moi frappant le mur jusqu'à ce que mes poings saignent. Allah, pourquoi elle? La voisine chrétienne frappa, une femme d'âge mûr avec un collier à crucifix. J'ai entendu le bruit, mon fils. Voulez-vous prier avec moi? Marie est dans les vallées sombres. Je lui ai claqué la porte au nez, criant, garde tes mensonges. Mais plus tard au lit, le crucifix résonnait dans mon esprit comme une erreur inavouée. Les souvenirs s'entremêlaient plus étroitement maintenant, comme un tapis noué trop serré, étouffant l'air. Nord a 7 ans, chassant les papillons dans la cour, criant, papa, attrape-moi un. Je courais, riant, le monde simple et entier. Tiens, ma fleur du désert. Elle l'épinglait dans ses cheveux, tourbillonnant. Maintenant, je suis reine. Ce rire résonnait dans le cockpit, se mêlant au bip de l'altimètre, me faisant regarder les nuages cotonneux. Reine, où que tu sois, Nord, pardonne-moi de ne pas t'avoir protégée. L'hélicoptère s'inclina un peu, la thermique me poussant, et j'aperçus le sanctuaire approchant au loin, toit rouge, croix blanche, une mer de gens se rassemblant pour la procession. Éclair de douleur, les funérailles que je n'ai jamais eues, juste sa photo sur un autel improvisé à la mosquée de Los Angeles, des bougies vacillantes dans le vent de la climatisation. Mes amis musulmans murmuraient des sourates. Mais je restais silencieux, les mains froides sur le sol. Elle est partie comme la poussière dans le ventre dit l'imam, et je voulais crier, non, ramène-la. Je partis tôt, conduisant sans but à travers la nuit, les néons s'estompant sur le pare-brise maculé de larmes. Je m'arrêtai à un belvédère, fixant le Pacifique noir, et jetai une pierre dans l'eau. Nord, nage vers moi. L'écho vint vide, juste les vagues martelant. De retour au vol, le poids de la statue grandissait, comme si elle absorbait ma rage et la renvoyait. Pourquoi fais-je ça, Allah? Pourquoi porter l'ennemi? La réponse imaginée était douce, parce que l'ennemi est un miroir, Abdul, regarde et vois. Je secouai la tête, grimpant à 450 mètres d'altitude. Le sol s'aiguisait, large court, des fidèles comme des fourmis dévouées. Un autre éclair, Jamal m'appelant des mois après la dispute, sa voix basse. J'ai prié pour toi, mon frère. L'intercession fonctionne dans les deux sens. J'ai raccroché, mais j'ai gardé le numéro, une graine plantée contre ma volonté. Les pales de l'hélicoptère fendaient l'air avec urgence maintenant. Les souvenirs fusionnant avec le présent comme de l'encre dans l'eau, Nord dansant sous la rare pluie du désert, moi tourbillonnant avec elle. N'arrête pas, papa. Jamais, ma danseuse. Son rire recouvrit le bourdonnement du rotor, me faisant déglutir difficilement. Le sanctuaire grossissait dans le verre, des cœurs attendant un miracle que je comptais réduire en poussière. Ceci est pour toi, pour nous. Mais au fond, une pointe, et si le poids des ailes ne me menait pas à la chute, mais à quelque chose de plus grand? Je poussai le manche, volant plus près, le tapis de souvenirs noués de liens que je ne pouvais défaire. Le ciel devint plus bleu, impitoyable, et je continuai, empêtré dans le passé, me propulsant vers le présent fragile. Le soleil de midi martelait le dessus de l'hélicoptère comme un fer chaud, transformant le verre en un miroir aveuglant, reflétant mon visage en sueur et tordu. Je maintenais le nez du Bell 407 pointé vers le sud à 600 mètres d'altitude, le moteur grondant régulièrement comme un cœur agacé. Le drone était déjà en avant, un canard noir bourdonnant dans le ciel, ses caméras liées à mes lunettes, diffusant en direct. La cour du sanctuaire de Notre-Dame de Guadeloupe s'élargissait lentement en bas, un carré de béton gris parsemé de minuscules personnes comme des graines éparpillées sur la terre sèche. Des femmes avec des châles colorés sur la tête, des hommes en chemise blanche trempés de sueur, des enfants courant entre les jambes des adultes, tous attendaient le miracle volant, comme l'appelait l'affiche. Je les voyais comme des cibles aveugles, dévots d'une illusion que j'étais sur le point de briser. Ma poitrine se soulevait rapidement, l'air du cockpit s'épaississant, humide de sueur coulant le long de mon col. Ceci est pour ce qu'ils nous ont volé, Nord, murmurai-je à voix basse contre le rugissement, comme si elle pouvait entendre de l'au-delà. La statue était assise à ma droite sur le siège passager, attachée lâchement exprès. J'avais desserré les attaches au hangar, pensais-je.
du marbre blanc italien, environ 30 kg de rien, avec ce voile bleu peint à la main drapant en doupli, les mains croisées sur sa poitrine comme si elle implorait la pitié. Ses yeux, des vides de verre brun foncé, semblaient fixés sur moi, vides mais lourds, jugeant chaque battement irrégulier de mon pouls. J'ai tendu ma main gauche lentement, mes doigts frôlant son bras froid. La peau de pierre était lisse comme un os poli, pas de fissure, pas de chaleur. Tuer leur visage, la fausse mère qui console pendant que les familles partent en cendres, dis-je, serrant plus fort, imaginant le claquement sous ma poigne. Rien, juste le picotement au bout de mes doigts comme de l'électricité statique d'une mauvaise radio. Je descendis à 450 mètres d'altitude, l'altimètre bipant un avertissement grave, l'air se densifiant, imprégné d'odeurs imaginées, encens de sanctuaire s'élevant comme une fumée d'offrande se mêlant à ma propre sueur aigre. L'image du drone remplissait mes lunettes. De près sur la cour maintenant, des visages inclinés vers le ciel, des bouches bougeant en prière silencieuse, des drapeaux de papier flottant sur de minces poteaux. Une vieille femme au centre à genoux, rosaire à la main, semblait me regarder à travers les lentilles. Mes entrailles se tordirent, mais je déglutis, me concentrant sur le manche. Il est temps de lever le rideau, pensais-je. Ma main droite relâchant la commande un instant, tendant la main vers la sangle. Je tirai le nœud lâche, et la statue vacilla légèrement, s'inclinant vers la porte latérale que j'avais déjà déverrouillée en plein vol. Le vent souffla par courtes rafales, fouettant l'air comme une gifle, dispersant de vieux papiers sur le tableau de bord. Tout ralentissait dans ma tête maintenant, comme si le temps s'étirait en fils élastiques. Chaque seconde gonflant en minutes brutes de choix. Je voyais mon index traçant le bord de la porte, le métal froid mordant la peau, et le déclic imaginé du loquet s'ouvrant davantage. Le rugissement du rotor se transforma en un lampou, thump, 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 l'écho du sang dans mes tempes. Nord, regarde ce que je fais pour la justice, murmurai-je, mais ma voix est venue rauque, coincée dans une gorge sèche. Dans les lunettes, le monde ralentit, la statue tourbillonnant vers le bas, 300 mètres, 240, 150. La cour se précipitait, les visages tournant en lente panique. Je vis un enfant pointer, la bouche un eau parfait. Une femme tirait son châle sur sa tête. Le prêtre à l'autel levait les mains comme pour invoquer des boucliers. Le marbre luisait contre le ciel, tournant 3 fois, son visage serein passant de profil à de face, les yeux de verre clignotant à la lumière, comme pour me faire un clin d'œil. Mon cœur rata un battement, l'estomac remontant à la gorge, et je me penchai vers la porte ouverte, le vent me frappant le visage comme des poings invisibles, criant « Brise-toi ! Montre la vérité !» L'impact fut doux, un bruit sourd résonnant même dans le cockpit, comme si le sol avait englouti plutôt que recraché. Pas de fissure de pierre, pas de claquement, pas de cri d'horreur aigu, juste un silence soudain coupé par le bourdonnement du drone. Je clignai des yeux dans les lunettes, les pieds tremblants, la statue sur le flanc au centre de la cour, intacte, son voile déployé comme des ailes tombées, pas d'éclat dans le marbre, pas de poussière supplémentaire au-delà de la normale. Les fidèles se précipitaient maintenant, non pas en panique, mais en vagues curieuses, agitant les mains autour comme si elles planaient encore. La vieille femme au rosaire s'approcha la première, s'agenouillant lentement, ses doigts tremblants effleurant le bras. « Miracle » murmura-t-elle, voix basse mais claire sur le micro ambiant du drone que j'avais activé. Mon rire monta, rauque et creux, emplissant l'hélicoptère comme de la fumée. Impossible. Elle a dû rouler ou quelque chose. Mais l'image mentait. Non, elle montrait un impact direct, sur le sol dur en béton, et rien n'était cassé. La sueur se glaça sur ma peau maintenant malgré la chaleur. Un frisson rampant des entrailles comme du poison. Quoi, balbutiai-je, mes mains revenant lentement aux manches, mon corps se redressant comme tiré par des ficelles. L'altimètre grimpa de nouveau, le moteur répondant à mon léger toucher, mais mes yeux restaient rivés à l'image. La foule se rapprochait, les prières mêlant espagnol et anglais. Un prêtre se précipitant de l'autel avec un drap blanc. Le voile bleu semblait plus vivant, ondulant légèrement sans vent, et les yeux de Vérec Dieu me clignotaient, où était-ce l'éblouissement du soleil? Je secouai la tête, blâmant la fatigue, mais ma poitrine se serra, le souffle court. Qu'ai-je fait? Ça ne devait pas se passer comme ça, murmurai-je, ma voix tremblant pour la première fois, le rire mourant dans ma gorge comme de la cendre. Je descendis à 300 mètres d'altitude, l'hélicoptère planant comme un vautour hésitant, les rotors brassant l'air en cercle bruyant. Le drone faisait des boucles basses maintenant, capturant des gros plans impossibles, les doigts de la vieille femme traçant le visage de la statue, des larmes coulant sur ses joues ridées.
Et puis une lueur. Lumière argentée s'élevant du sol, fine comme de la soie d'araignée, mais gonflant, tourbillonnant autour de la base comme un lent tourbillon. Pas le soleil, pas un jeu de lumière. Quelque chose de vivant aspirant l'air en une douce spirale. Des pétales blancs doux, s'élevant du béton sec et dansant dans le vortex. Mon estomac se retourna, mes mains froides sur les commandes, les manches glissant. Non, ce n'est pas possible, balbutiai-je, me penchant pour mieux regarder à travers la porte ouverte. Le vent sécha ma sueur en croûte salée. L'image du drone devint folle. Le vortex s'épaississait, la lumière argentée se déversant comme du lait versé, les fidèles tombant à genoux par vagues, certains protégeant leurs yeux, d'autres tendant les mains comme des mendiants. Au centre, la statue brillait maintenant, le marbre devenant nacré, le voile bleu pulsant comme des veines de saphir. Une forme se dessinait dans l'air au-dessus, vague silhouette de femme, manteau fluide, pas de visage clair, juste une chaleur brûlante à travers les lentilles. Un cri rauque monta, résonnant dans le cockpit vide. Arrêtez. Je me suis trompé. Allah, sors-moi d'ici. Mais l'hélicoptère trembla, l'altitude chutant de 3 mètres sans que je le veuille, comme si le ciel me poussait vers le bas. La sueur coulait sur mes lunettes, brouillant l'image, mais j'en voyais assez. Le tourbillon léchant les nuages bas. Un grondement sourd montait, pas le moteur, mais des voix, un cœur lointain. Des mots dans des langues que je connaissais et d'autres non. Chantant l'appel là où j'avais semé la haine. J'ai tiré fort sur le manche, grimpant rapidement maintenant, les rotors hurlant de protestation. Le sanctuaire rétrécissant en bas comme une plaie qui ne guérit pas. Les drones diffusaient toujours l'audio, captant les fidèles, elle est revenue. La mer nous entend. Mon rire tenta de revenir mais se transforma en sanglots, mes mains tremblant sur le tableau de bord, mes pieds tapant. Un silence maladroit s'abattit lourdement, juste le rugissement régulier et mon souffle haletant. Quelle était cette ruse? Suis-je fou? Mais le picotement revint dans mes doigts là où j'avais touché la statue, maintenant chaude comme une braise refroidie. Le ciel se referma au-dessus, du bleu au nuage gris subtil se formant de nulle part comme des témoins muets. Je m'envolai mais le poids resta. Pas de la pierre, mais plus grand, tirant en arrière comme une corde invisible. L'atterrissage fut instinctif. Les roues embrassant la piste secondaire à des kilomètres de là. Le moteur toussant, final. Je trébuchai, les jambes engelées comme du sable mouillé, les lunettes cliquetant sur le tarmac fissuré. L'air chaud de Californie me frappa, mais je frissonnais de froid, fixant l'horizon où le sanctuaire s'était évanoui. Nord, tu vois, papa a vraiment gâché les choses. Le vent répondit doucement, portant des échos lointains de chants. Je m'effondrai sur l'asphalte, le dos contre le fuselage, et pleurai pour la première fois depuis l'appel de la guerre, non pas de rage, mais de pure terreur, celle qui ouvre les portes verrouillées. L'acte était terminé, mais qu'est-ce qui allait suivre? Mon Dieu, ce n'était que le début d'un règlement de compte que je n'avais jamais vu venir. La poitrine fut la première à frapper, pressée comme un poing invisible écrasant lentement. Pas une douleur aiguë, mais une pression expulsant l'air, creusant un vide pour que quelque chose de plus grand s'y précipite. Je restai assis sur l'asphalte chaud de la piste secondaire, le dos collé au fuselage froid de l'hélicoptère, les jambes repliées comme un homme battu, et la pression monta des entrailles aux côtes, pulsant par vagues lentes, faisant trébucher mon cœur. Quoi? Que se passe-t-il? Balbutiai-je dans l'air sec de l'après-midi californien, ma voix fine, comme si le vent l'avait arrachée à mi-phrase. La sueur qui avait séché sur mes vêtements revint humide, collant ma chemise à ma peau. Et je pressai ma main gauche sur ma poitrine, sentant le battement irrégulier, un coup rapide, une longue pause, un coup lent, comme si la chose à l'intérieur tentait de fuir le corps. Ce n'était pas une crise cardiaque, ce n'était pas une peur ordinaire. C'était vivant, rampant, remplissant le vieux vide de nord d'une chaleur étrange, presque maternelle, qui brûlait sans douleur. Je clignai lentement des yeux, les yeux piquants comme si du sable du désert y était entré, et le monde autour de moi se brouilla, les contours tremblants comme de l'eau dans une flaque agitée. Les collines de l'horizon se replièrent légèrement, le ciel bleu s'incurvant en arcs insensés, et je secouai la tête, blâmant le soleil martelant le métal de l'hélicoptère. Mais le picotement s'intensifia, me faisant frotter les paupières avec le dos de ma main. Et quand je les rouvris, les images fantômes du drone continuaient de clignoter dans mon esprit, pas vraiment éteintes, mais résonnant comme un mauvais rêve. Là, dans la cour lointaine, j'imaginais la lumière argentée s'étendre, non pas le soleil réfléchi, mais du lait de lune répandu sur le béton, s'élevant en fil mince, tissant l'air.
La pression dans ma poitrine se resserra maintenant, accordée au pouls de la vision, et je vis des formes vagues se dessiner, des silhouettes de mains tendues, des voiles flottants, un cercle sans corps de visages flous de fidèles en admiration. Non, pas réel, murmurai-je, mais la pression cardiaque répondit par un spasme, arrachant un léger gémissement de ma gorge. Le son vint ensuite, non pas de l'extérieur, mais de l'intérieur, comme un écho né au plus profond des crânes, se propageant aux oreilles. D'abord un bourdonnement sourd, comme le rotor d'un hélicoptère mort, mais plus doux, plus profond, un grondement vibrant les côtes, montant à la tête par vagues, faisant grincer les dents. Je plaquai mes mains sur mes oreilles, les genoux serrés contre ma poitrine maintenant, mon corps recroquevillé contre la machine qui m'avait trahi. Mais le son perça, se transformant en multimurmures, des voix superposées comme le vent du désert portant des plaintes lointaines. Abdul, ta douleur est vue, semblait-il dire, non pas en arabe ni en anglais, mais ressentie dans la moelle, des mots se formant dans ma poitrine serrée avant d'atteindre mes oreilles. Le bourdonnement s'amplifia en un chœur grave, des harmonies non humaines, des flûtes invisibles mêlées à des harpes aériennes chantant une mélodie, arrachant des larmes chaudes de mes yeux piquants. Je criai pour le noyer, arrête. Allah, arrête ça, mais ma voix se mêla au cœur, faible comme une feuille dans une tempête, et les sons se répandirent dans l'air autour, faisant trembler légèrement le gravier de la piste sous mes bottes. La pression thoracique se déplaça maintenant, tombant à l'estomac, ne tordant pas tout. Une nausée monta aigre dans la gorge, un goût de bile et de regret mêlés. Je me penchai en avant, les mains sur le sol chaud, les doigts creusant l'asphalte fissuré comme pour m'ancrer à un rouleau, mais le sol pulsait en retour, écho du rythme du cœur. Les visions s'entremêlaient plus clairement malgré le picotement, le vortex du sanctuaire s'élevait au maintenant, une colonne de lumière argentée léchant les nuages bas, des pétales blancs, des roses, des lys, tourbillonnant à la base comme s'ils poussaient du béton sec, emplissant l'air d'un doux parfum, que je jurais sentir à des kilomètres. Les fidèles dans mon esprit se multipliaient, les genoux au sol formant un cercle parfait autour de la statue, lumineuse comme du marbre transformé en chair vivante. Le voile bleu pulsait, d'un bleu ciel vivant, comme des veines de rivière sous une peau translucide. Une forme centrale émergea dans le tourbillon, les contours doux d'une femme, un manteau flottant en vagues impossibles. Pas de visage net, mais des yeux perçants, non pas de colère, mais d'une tristesse infinie reflétant la mienne. La terreur monta comme une marée, partant de la poitrine, inondant tout le cœur, une panique martelante maintenant. La vision se brouillait en éclairs de lumière, les bords dansant. Le son du cœur se transforma en un doux rugissement, emplissant tout le ciel. J'ai volé. Pardonne. Pardonne, sanglotai-je, la voix cassée, résonnant sur la piste vide, mon corps tremblant comme de la fièvre, l'estomac noué, pressé davantage, forçant de courtes inspirations. Et je vis Nord en vision, pas clair, mais une tache de robe fleurie courant dans le vortex, la main tendue vers la forme féminine, riant comme dans la cour de Bagdad. Papa, elle m'a trouvé. Viens, n'aie pas peur. Mon cri fut fort cette fois, déchirant l'air. Nord, attends. Mais le son se perdit dans le cœur, répondant par une note plus aiguë, comme un réconfort forcé. L'odeur s'intensifia dans mon nez, trop douce, étouffante, mêlée à l'odeur d'ozone d'un orage imminent, et l'asphalte sous moi sembla doux, comme si tout le sol respirait. Je reculai en rampant, mon dos raclant le métal du fuselage, maintenant brûlant comme du charbon, et le picotement se transforma en larmes brûlant des traces salées sur mon visage. La pression thoracique se répandit dans mes bras, les alourdissant comme des chaînes. C'est le jugement que je mérite, pensai-je, mon esprit tourbillonnant de chaos, le lancer, les éclairs, la statue tourbillonnante en boucle, le bruit sourd, la naissance de la lumière. Le cœur changea de ton maintenant, non plus un murmure, mais un hymne grandissant, des centaines de voix, d'anges fidèles, chantant des mots de paix, mère de miséricorde, intercède, pardonne les perdus. Mon estomac se tordit de nouveau en montant, et je crachai sur le sol, voyant le vortex en vision s'étendre, touchant l'horizon, les nuages se séparant, un cercle bleu profond parfait. Comme les yeux de Dieu me regardant. La terreur sublime maintenant, non plus seulement la peur, mais l'émerveillement, fendant ma poitrine, forçant l'ancienne douleur à sortir en sanglots étouffés. La vision atteignit des sommets. La femme dans le tourbillon étendant les bras, non pas pour punir mais pour embrasser, et Nord dansant, ses pieds en sécurité, vivante et légère. Je ne mérite pas de voir ça, gémis-je, me couvrant le visage de mes mains, mais mes doigts tremblaient tellement que je ne pouvais pas bloquer. Le son du cœur perça ma chair, faisant vibrer mes os. Et je sentis son parfum, jasmin du désert mêlé de roses fraîches, emplissant mes poumons,
nettoyant la haine comme une fumée purificatrice. Le nœud dans mon estomac se défie lentement, se transformant en une douce chaleur montant au cœur, apaisant la pression par vagues douces. Mais la terreur persistait, un tremblement me faisant tomber à genoux, priant sans mots, juste des gémissements bruts à Allah et à elle, celle que j'avais lancée. Les minutes s'étirèrent en heures. Le soleil baissant dans le ciel. Les ombres s'étirant sur la piste vide. Le volume du cœur diminua, redevenant un murmure, mais les voix restèrent, résonnant dans ma poitrine battant maintenant régulièrement, un rythme qui fredonnait. La vision s'estompa lentement, le vortex rétrécissant dans mon esprit, ne laissant que la statue intacte au centre, des mains de prière l'entourant. Le parfum se dissipa, ne laissant que l'air sec et l'odeur de métal surchauffé. J'abaissai mes mains, le visage humide, et regardai mes paumes rouges d'avoir serré, mais la rage vide. « Que veux-tu de moi » demandai-je, ma voix claire, mais calme pour la première fois. Le vent répondit par une brise fraîche, portant le silence en guise de réponse. La terreur passait, laissant non pas un vide, mais un appel, terrifiant par sa douceur, me tirant vers le sanctuaire comme un aimant. Je me levai lentement, les jambes stables maintenant, et la porte de l'hélicoptère encore ouverte, comme une bouche changeante. L'acte de rage était mort là, mais le miracle éveillait quelque chose de nouveau, me traînant vers ce qui allait suivre, que je le veuille ou non. La poitrine s'ouvrit, la vision claire, le son d'un écho lointain, et je marchai vers la voiture, le moteur de mon cœur guidant mes pas. Je courus maintenant, sur la route poussiéreuse reliant la piste au sanctuaire, mes bottes soulevant des cailloux, le soleil de l'après-midi étirant mon ombre, longue accusatrice derrière moi. La voiture laissée derrière, le moteur encore chaud, mais mes jambes ne s'arrêtaient pas, une traction dans ma poitrine comme des fils invisibles me ramenant sur le lieu du crime, vers le vortex qui résonnait encore dans ma tête. L'air me brûlait les poumons, mêlé au parfum des collines d'eucalyptus secs, et je murmurais à moi-même, que ai-je donc fait? Allah, guide ces pas tortueux. Mais la réponse n'était pas le ciel familier, une chose plus douce effleurait mon esprit comme une plume tirant vers l'avant, sans choix. Le sanctuaire apparut au loin, croix blanche coupant le ciel clair contre une clairière, des voix lointaines, des chants de langue se touchant comme des mains jointes. Cela me frappa comme une vague coupant le souffle. Je parvins, haletant, au portail en fer rouillé. Les mains sur les genoux, la sueur goûtant sur le gravier. La cour était pleine maintenant, non pas de chaos mais d'un silence épais comme l'air avant la pluie. Les fidèles formaient un demi-cercle lâche autour de la statue gisant au centre, comme si elle avait choisi d'atterrir là. Son voile bleu s'étalait en vagues parfaites. Aucune marque du lancer. La lumière argentée avait disparu, laissant une douce lueur de marbre, comme si elle avait absorbé le soleil pour revenir pure. Une femme d'âge moyen, un châle rose sur l'épaule, allumait des bougies dans des photophores de fortune, un vieil homme au chapeau de paille murmurait en espagnol, ses doigts traçant des signes dans l'air. Personne ne m'avait encore repéré, ou faisait semblant de rien, et j'approchais lentement, les pieds lourds de plomb, les lunettes de drone toujours autour du cou, les pieds morts mais la mémoire vivante. Qui es-tu pour briser mon deuil ainsi, dis-je à voix basse, non pas à quelqu'un mais à l'air, toujours frais et parfumé de rose, ma voix sèche comme une feuille, tremblante. Alors la réponse vint, non pas un écho, non pas le vent, mais une voix claire dans ma tête, douce comme de l'eau de pluie, en vieil arabe, connue de mon cœur. Je suis Marie, Abdul, mère des perdus dans le désert de la douleur. Dis ce qui te pèse et je porterai. Je m'arrêtai à 3 pas de la statue. Mes genoux fléchirent, et je m'agenouillai lentement, le sable fin de la cour collant à mon pantalon, folie, chaleur, hallucination, mais la voix s'enracinait chaleureusement dans ma poitrine comme une main invisible me touchant l'épaule. Tu n'existes pas. J'ai jeté ton image comme une ordure. Pourquoi me parles-tu, hérétique? Je suis elle, rit-elle légèrement, non pas moqueuse mais apaisante comme une mère à un enfant grincheux, parce que l'hérétique a le plus besoin d'oreilles ouvertes. Dis, mon fils, qu'est-ce que la fureur cache? Je déglutis difficilement, les yeux fixés sur le visage de marbre maintenant, moins froid, de subtiles veines lumineuses courant à la surface comme des rivières cachées. Ma fille, la guerre me l'a prise à Bagdad il y a 2 ans, des nuits vides, des prières rebondissant sur les murs. Je suis venu ici en fuyant, mais la douleur vole plus vite que moi. Pourquoi le permettez-vous? Pourquoi, vous de pierre, consolez-vous pendant que je me brise? La voix fit une pause comme pour respirer, et l'air autour s'adoucit, les bougies vacillant s'en brisent. La douleur n'est pas un abandon, Abdul, c'est une graine dans l'obscurité. Vois, je l'ai trouvée là où tu ne pouvais pas. Alors le voile se déchira comme une vision,
non pas dans l'air mais dans mon esprit, clair comme un rêve éveillé, Nord vivante, pas un fantôme, dans une simple pièce au mur blanc, un lit au drap fleuri, riant, des dessins à la craie colorée à côté. Des nonnes en habits bleus, l'une avec un rosaire à la main, racontant des histoires à voix basse. Elle m'a rêvé, Abdul. Une lumière bleue au milieu de la poussière m'appelant doucement, maman. Je l'ai guidée vers des mains sûres. Un orphelinat près d'Istanbul. Sauvée des ruines, forte comme toi. Attendant son père qui vole haut. Les sanglots vinrent, des hoquets me couvrant le visage de mes mains, mais mes doigts glissèrent, incapables de bloquer. Des larmes chaudes lavant mon visage poussiéreux. Pas vivante. J'ai enterré ses photos, brûlé ses lettres dans le désert. La voix de Marie répondit, rythmée, une vieille litanie, comme chaque mot tombant dans un puits sec. Vivante, oui, les bombes loin derrière, mais les anges l'ont attrapée. Marie et les nonnes envoyées par des prières, pas les tiennes. Elle porte ton collier de perles de prière. Murmure ton nom. Mon père pilote les nuages. Il arrive. Fais confiance à l'intercession qui tisse des fils invisibles. Je tendis la main maintenant. Touchant lentement le pied de la statue. Le marbre était chaud, pas froid. Une lumière pulsait comme une veine sous la peau. Choc. Mon bras se leva. Non pas de douleur mais une paix s'infiltrant comme la pluie dans la terre craquelée, emplissant les fissures de la rage d'une douce guérison. Nord, entends-moi aussi, appelai-je dans mon esprit, ma voix intérieure se mêlant à celle de Marie, comme une conversation familiale au coin du feu, et elle vint, une voix fine et claire superposée à l'écho d'un rire de jardin, papa, tes amères et tes histoires de chameaux me manquent. Mais ici les bonnes sœurs chantent de belles chansons. La dame bleue est venue me voir en rêve, a dit que ton cœur est grand même dans la tempête. Je sanglotais bruyamment maintenant, les fidèles tournant lentement la tête, les yeux curieux mais bienveillants. Une femme s'approcha avec une bouteille d'eau, buvez, monsieur, le ciel pleure avec vous aujourd'hui. Je bus à grande gorgée l'eau froide, et dans mon esprit Nord répondit, pardonne papa idiot, qui pensait vengeance à travers une statue, mais la peur était déguisée. Vraiment? Comment la trouver? Un rire cristallin, léger comme une clochette près du Bosphore, un endroit au mur jaune, les sœurs l'appellent la maison de la lumière. Elle l'a pris, papa, et moi je prie Allah de voler comme les étoiles l'ont promis. La voix de Marie s'entremêla de nouveau, guidant le rythme, une prière partagée, va demain, Abdul, le téléphone de l'orphelinat attend ta voix, mais d'abord libère la haine ici. Mes pieds touchent et ressentent. Je ne vole pas, je rends. Je touchais le voile maintenant, ma paume sur le bleu, une chaleur vivante, mon bras de la poitrine aux entrailles, toujours la nausée, la vieille douleur. Pourquoi moi, Marie? Moi qui te haïssais, te voyant comme une faiblesse? Elle répondit par des mots lents, récités avec cadence, parce que la faiblesse est un portail vers la force. Ta haine, une blessure d'amour, un cri. J'entends tout, Abdul, ne confonds pas avec le glas de minuit. L'intercession unie, ne divise pas dit le secret le plus profond que je garde. J'hésitais, ma voix basse, la cour se calmant autour, les fidèles agenouillés dans un silence respectueux. J'accuse toutes les pertes, mais au fond je m'accuse, j'ai laissé Nord seul ce jour-là, volant du barda pour le pain, je reviens vite, criai-je, sirène de Dorsey après, et je n'étais pas là. Des larmes de marbre tombèrent vite, la chaleur s'évaporant, et Nord interjeta en voix off, se superposant, papa, tu as volé pour nous. Dieu a pardonné. La dame bleue en rêve m'a serré dans ses bras, a dit que ton père est comme Abraham, éprouvé par le feu. Marie confirma, d'un rythme maternel, oui, éprouvé, approuvé. Lève-toi maintenant, Abdul. Le secret libéré se transforme en elle. Va à la mosquée demain, dis à l'imam qu'il aura le pont que j'ai construit. Je me levai lentement, mes genoux endoloris par le béton, mais mon corps léger, le poids de la statue et la culpabilité évaporés au toucher. Les fidèles s'approchaient maintenant, une fillette d'une dizaine d'années me tendit un mouchoir propre pour mes larmes. Monsieur, elle entend les pères brisés. J'essuyai mon visage et vis la vidéo du drone capturant tout, non pas la destruction mais la renaissance, le lancer transformé en atterrissage doux, la haine en hymne. Merci, Marie. Merci. Je fais confiance, un pas à la fois. Sa voix boucla la boucle, un dernier murmure, une bénédiction comme un vol de confiance sans peur. Dors en paix cette nuit, mon fils. Le miracle t'attend au réveil. Le soleil baissa lentement, la cour se teintant d'un orange doux, et je marchais parmi les fidèles,
des mains me touchant doucement les épaules, un hijab vert, un musulman serrant rapidement la main d'un prêtre, des sourires sages au loin. Le dialogue intérieur s'apaisa, laissant un écho de paix, la prière terminée mais résonnant. Nord vivante, Marie entendant les secrets révélés, le rythme de la confession tissant ce que la fureur avait déchiré. Je sortis du portail, les jambes fermes, le sanctuaire derrière moi comme un phare, et la voiture, le moteur froid maintenant, était prête à ramener un homme changé pour la nuit à venir, des rêves non plus de perte mais de retrouvailles, et pour la première fois je dormis sans le poids du ciel qui tombe. La nuit tomba lourdement dans ma chambre de motel bon marché à Istla, les murs minces laissant filtrer le bruit des voitures de la rue comme les chuchotements impatients de fantômes à travers mon moi sur le lit dur, le matelas grinçant sous mon poids léger et le plafond taché semblaient me fixer de ses yeux moisis, jugeant l'homme que j'étais devenu. Mes mains picotaient encore le toucher de la statue, un écho chaud ne s'estompant pas, et je me retournai, les genoux serrés contre ma poitrine comme un enfant effrayé. « Pardonne, Marie, pardonne l'idiot qui t'a jeté comme une ordure » murmurai-je dans l'oreiller humide, de nouvelles larmes, ma voix brisant le silence de la pièce. Un instinct physique me poussa à me lever lentement, mes pieds touchant le tapis usé, et je me prosternai sur le sol froid. Mon front heurta le linoléum craquelé. Mes bras étendus en pleine soumission. Non pas vers la Mecque cette fois, mais vers le sanctuaire à l'est où j'imaginais le voile bleu ouvrir un portail. J'ai vraiment gâché, j'ai utilisé toute ma fureur, ton nom, mais ce n'était que la douleur qui criait. La pièce s'obscurcit davantage, l'ampoule faible clignotant comme une étoile mourante, et la réponse divine vint non pas une voix mais une vision poétique. L'air dessinant de l'empétale blanc flottant, pas réel mais senti doux sur le bras, chaque lumière se dissolvant, réchauffant la peau, un soleil absous, pont et non abîme. Mon esprit fit écho au ton maternel, un tambour lointain pulsant lentement, grandissant dans ma poitrine, un parfum de rose emplissant l'air. Mes paumes sur le sol maintenant, frottant comme pour nettoyer une saleté invisible, et un picotement monta de mes doigts, se transformant en une rivière de paix, lavant les larmes chaudes. Le linoléum tomba en minuscules flaques, la lumière faible se reflétant, et je les vis, le visage de Nord souriant, ses yeux bruns brillants comme des puits d'eau douce. Lève-toi, la terre morte ne te retient plus, le cycle recommença, la repentance tirant vers le bas. Je m'assis sur mes talons, les mains sur mon visage, les ongles creusant mes paumes, m'auto-puni, sentant ma chair céder un peu, une goutte de sang chaud coulant de mon doigt, pour Nord que j'ai trahi, pour Bagdad que j'ai fui, pour toi, Marie, que j'ai haï sans le savoir. La pièce trembla subtilement, non pas un tremblement de terre mais une douce vague intérieure comme le souffle d'une pièce vivante, et la vision poétique répondit. Un manteau bleu se déployant au plafond, non pas un écran mais une aura. Des plis tombant. Une épaule touchant, enveloppant la nuit froide. Un crochet de maman. La chaleur grandit. Pulsant maintenant. Mon cœur fredonnant. Un battement léger. Un crescendo émotionnel. Ma poitrine douloureusement douce. Les larmes m'étouffèrent. Le rire se transforma. Je vois ton cœur, Abdul, blessé mais entier. Verse le sang. Il se transforme en fleuve de vie. Je baissai les mains. Les paumes rouges levées, et le sang cessa de couler. Les blessures se refermèrent lentement dans mon esprit, non pas de la magie mais ma peau se sentant joindre la terre après la pluie, ne laissant que des marques roses de leçons. Le téléphone de la table de nuit vibra d'un coup de lumière verte, comme un signal d'Allah, et je saisis l'écran de mes mains tremblantes. Non inconnu, mais un torrent de messages instantanés. Abdul, j'ai vu la vidéo, le groupe de la mosquée, ce qui s'est passé au sanctuaire, le monde entier en parle. Le ciel tombe de lumière, une voix basse a traversé la statue, la rage mais intacte. Et quelque chose est venu, des voix, des visions, elle est vivante. Ça pose, une respiration lourde de l'autre côté, alors reviens demain, prions ensemble, ce pont, mon frère, n'est pas une fin. Je raccrochai le téléphone, me laissant tomber sur le lit, et le cycle revint, je m'allongeai à plat maintenant, le visage contre le sol, chuchotant des confessions, comptant les grains de sable, j'ai blâmé l'Occident mais j'étais aveugle, j'ai volé haut, je suis tombé bas. L'absolution poétique inonda de nouveau, des vagues pulsant dans la pièce, les ombres des murs dansant des silhouettes, Nord joyeuse, main dans la main, tourbillonnant une lumière argentée douce, s'échappant de la fenêtre entr'ouverte, se mêlant au néon lointain de la rue. Le manteau bleu s'étendit maintenant, touchant le tapis, et je sentis le tissu, pas réel mais vividement. Mon cou effleurait doucement, lève-toi, danse le pardon avec moi, Abdul, ton erreur un pas maladroit, maintenant un tour de valse.
Mon cœur battait fort comme les tambours d'un festival du désert résonnant dans ma poitrine, et un rire bas mêlé de larmes s'échappa, mes mains s'ouvrant comme des pétales invisibles capturant le rêve éveillé qui se formait. Bagdad renaissait, non pas en ruine mais en jardin, nord courant entre les palmiers tandis que je volais bas au-dessus, lui tendant la main. Attrape-le. Non, lâche davantage. Son rire emplit la pièce, se superposant au trafic extérieur, et Marie guida, c'est ça, mon fils, l'étreinte vient quand tu lâches prise. La repentance physique me reprit. Je me levai avec difficulté vers le petit coin lavabo, ouvrant fort le robinet d'eau froide, mes mains fouettant, frottant mes paumes, ma peau saignant sous le savon bon marché rose mousseux de résidus de sang, et le miroir craquelé montrait mon reflet, barbe négligée, yeux gonflés mais un nouvel éclat derrière l'étoile obscurcie par les nuages, je t'ai trahi, Allah, mêlant la haine à la foi, pardonne le pilote aveugle. L'eau rouge s'écoula dans le lavabo, et la vision répondit par une poésie grandissante, le miroir embué m'est nettoyé de lui-même, révélant non pas mon visage mais celui de Nord superposé, souriant à côté de Marie, voile bleu, ses bras de verre fluide m'enveloppant de toute sa chaleur. Mes mains mouillées remontant mes bras se répandant sur ma poitrine, un crescendo émotionnel explosant, des sanglots, des hymnes intérieurs transformant la pièce, une étreinte céleste descendant. Je sortis de la salle de bain, l'eau goûtant sur le sol, et le cycle atteignit son apogée au centre de la pièce, je m'agenouillai de nouveau, cette fois mes mains pressant ma poitrine où mon cœur battait follement, la confession débordant comme une rivière pour le trône céleste de ma propre fureur. Les graines de douleur mal dispersées. Je me rends, Marie, guide ce qui reste. Toute la pièce répondit maintenant. La vision poétique grandissante emplissant les coins d'une lumière argentée, les fissures de la porte laissant filtrer. Le plafond de pétales tombant en cascade d'un lent manteau bleu aérien déployant des ailes. Tout mon corps invisible mais réel enveloppé comme le soleil brûlant d'Irak. Nord apparut au centre. Je courus, les bras ouverts, et la vision la prit avec moi, tourbillonnant, son rire résonnant fort, réveillant le voisin, papa. Elle a rêvé qu'elle me sauvait, maintenant elle te sauve. Marie boucla le cercle, sa voix s'enflant en un hymne final, une étreinte absoute, Abdul, ton vol reprend demain, fais confiance aux ailes. Mon pouls ralentit, la croissance émotionnelle s'apaisant, une paix rythmique, une prière post-apogée. Je m'allongeai sur le lit maintenant, le corps épuisé mais léger, un drap mince me couvrant comme un manteau protecteur. Le téléphone sonna de nouveau, non pas l'imam mais un numéro inconnu de l'autre côté, voix douce et urgente, Monsieur Abdul, Nord a dessiné un hélicoptère aujourd'hui, a dit que papa volait vers elle, qu'il viendrait bientôt, qu'elle attendait. Un cri silencieux me vint, les mains sur la poitrine sentant un battement calme, et la vision poétique me fit ses adieux, les pétales lumineux se dissolvant, le manteau du plafond se rappelant, ne laissant qu'un écho d'étreinte, merci d'être tombé et de t'être relevé. Le sommeil vint vite, non pas par épuisement mais par abandon, les rêves tissant un tapis éternel, de la confession à l'absolution, de l'erreur à la grâce, la fureur se transformant en un vol renouvelé. Demain le sanctuaire m'appellerait de nouveau, mais j'irai non plus comme celui qui a lancé, mais comme celui qui a été embrassé par le soleil, le cœur battant au rythme du miracle qui m'avait sauvé, la chambre se calma, le bruit de la rue devenant une berceuse, et je dormis, la chute transformée en ascension enveloppée. L'aube se leva lentement sur Los Angeles, le ciel une plaie rose pâle cicatrisant comme le feu. Le moteur de l'hélicoptère dans le hangar vide, son rugissement familier maintenant une berceuse, non une lamentation. Nord en route, l'appel de la nuit dernière avait tout confirmé, une voix douce, un vol de 2 jours à Istanbul, la promesse d'une rencontre. Mais d'abord, vol vers les au-dessus de la ville aux lumières factices, la quittant non pas pour fuir, mais pour nettoyer mes ailes, revenir. Marie, guide ce chemin, murmurai-je, manche en main, sentant le soleil de l'aube chauffer le métal. Le rotor tourna doucement, soulevant le sol de béton, la poussière comme des confettis de bénédiction. Je montai lentement, le fuselage légèrement tremblant, et Los Angeles rétrécit en dessous, les autoroutes comme des rivières métalliques serpentant, les manoirs des collines comme des jouets oubliés, le Pacifique scintillant à l'ouest, un miroir brisé. Je pointai le nez vers l'intérieur des terres, cap sur le désert de Mojave, l'air raréfié emplissant mes poumons d'espace, promesse d'une vaste guérison. Le vol s'écoula comme un fleuve expansif, coulant sans hâte, comme des nuages cotonneux effleurant doucement mes doigts. Et je vis l'Interstate 15 s'étirer en dessous, de minuscules voitures alignées comme des fourmis. Le Mojave s'ouvrit lentement, un sable doré infini, les dunes s'étirant comme des draps ondulants au vent. Et je descendis un peu, à 300 mètres d'altitude maintenant, la chaleur montant, les vagues tremblantes dansant à l'horizon.
C'est ici que j'ai appris à voler, Nord, pensais-je, le souvenir se mêlant au présent comme de la teinture dans l'eau, me rappelant mon premier atterrissage en solo sur cette terre aride. L'instructeur agitant son chapeau au loin, et le désert vivant comme une métaphore de mon âme autrefois aride, craquelée par le soleil, impitoyable, mais cachant une vie tenace. Chaque cactus levait ses bras épineux, s'étirant vers le ciel comme une prière silencieuse. Je manœuvrais l'hélicoptère en douceur, fendant l'air en larges courbes, et le sol en dessous changea, roches rouges, montagnes timides se dressant, vallées profondes où l'ombre bleue s'accumulait, comme la paix après la tempête. J'atterris sur une clairière de gravier près de la réserve Navajo, les roues touchant la terre douce, un fin nuage de poussière s'élevant, et le moteur s'éteignit, soulagé. Je sortis lentement, mes bottes s'enfonçant dans le sable chaud, et l'air sec me gifla amicalement le visage, une odeur de sauge brûlée mêlée de sueur fraîche. Le désert s'étendait tout autour, l'horizon traçant un cercle parfait, et je marchais vers un cercle de feu éteint, de vieilles cendres marquant le centre comme des cicatrices de feu passé. Là, des chamans et des nonnes se réunissaient parfois. L'imam, tôt le matin, nouveau pont improbable sur des terres sacrées où les histoires de la mer divine s'entremêlaient sous les racines. Un ancien Navajo apparut derrière le rocher, cuir tanné, peau ridée, yeux noirs brillants d'une sagesse ancestrale, à côté d'une simple nonne en habit gris, un rosaire en perles de turquoise à la ceinture. « Bienvenue, aviateur, dit l'ancien d'une voix grave, comme le vent du canyon, tendant une plume d'aigle, le désert ramène les perdus à la maison. » Je pris la plume, légère comme un murmure, et m'assis sur la pierre du cercle. Le feu fut allumé lentement avec des brindilles sèches, les flammes léchant l'air d'une danse orange, les visages ne reflétant rien. Sœur Helena, son accent mexicain doux, offrit du pain de maïs chaud, ses mains aux callosités du travail de la terre, partage ton voyage, mon frère. Le mojave écoute, garde. Et je partageai d'une voix expansive comme le vent coulant autour, commençant par le lancer au sanctuaire, le vortex argenté déchirant le ciel, la voix de Marie dans ma tête résonnant comme une berceuse, à travers la rage dure comme la pierre mais rendue comme une étreinte, Nord vivante, son rêve me guidant. Les anciens hochèrent lentement la tête, la fumée de pipe s'élevant du feu, douce de tabac. Un sens se répandait, les flammes crépitant, se mêlant. Ta fureur était un tonnerre, un vide. Mes voix, le désert, la tempête rugit, mais le calme renaît, les fleurs éclatent, le sable s'épanouit. La mer bleue que tu nommes, nous l'appelons l'étoile femme. Elle tisse les fils du pardon dans le ciel. La discussion s'amplifia, le feu grandissant, les flammes hautes maintenant, éclairant les visages dans une danse d'ombre. Et sœur Helena prit son rosaire, les perles tintant doucement comme une pluie fine, je prie Marie tous les matins ici, suppliant la pluie pour les semences sèches, qu'elle intercède, mon frère, non seulement pour les catholiques mais pour tous les enfants de la terre. Ton or est la preuve que l'abîme est un pont. Je touchai sa main, la plume fine effleurant ma peau, et dans le feu je vis des visions poétiques, un vol en hélicoptère au-dessus des dunes, les ailes de mon cœur battant de nouveau comme l'imagination fertile du désert, se transformant en tapis vert. J'ai volé, j'ai oublié, pourtant. Mais maintenant je me souviens de voler. Que faire de cela, mes amis du désert? L'ancien rit d'un rire grave. Plus de bois fut jeté. Vole comme une plume d'aigle, mais garde les yeux au sol, partage le miracle qui n'est pas le tien. Le vent le portera. Le soleil baissa lentement, le mojave teignant les ombres des rochers d'un or liquide, comme des bras accueillants s'allongeant, et nous chantâmes ensemble. Non pas des hymnes formels mais un mélange de chants, mes sourates murmurées, ces litanies espagnoles, les chants navajos des anciens, les voix s'harmonisant, s'étendant en écho lointain dans le canyon. Le feu au centre pulsait une confiance vivante, la métaphore grandissant, dévorant mais réchauffant les flammes fertilisant les cendres du sol. Sens le désert, Abdul, dit sœur Helena, sa main dans la mienne, la paume calleuse transmettant une chaleur simple, comme ton âme sèche à l'extérieur mais une rivière souterraine coulant profondément. Marie appelle la pluie pour la vie. J'acquiesçai. Les yeux sur l'horizon, le soleil baissant là où les premières étoiles s'ouvraient dans le ciel, et la plume dans ma main semblait porter le poids d'un futur vol. De retour à l'hélicoptère au crépuscule, le moteur ronronnant doucement, le mojave en contrebas s'étendant comme une mer calme, les dunes ondulant en vagues douces. Le rythme de ma poitrine reflétait cette fluidité expansive, aucun tourbillon de turbulence dans le vol. Les lumières lointaines de la ville clignotaient timidement comme des lucioles. Mais l'air s'attardait, encerclant une formation rocheuse, un arbre de Josué tordu. Les arbres étaient-ils des sentinelles fidèles dressées, non pas des bras pointant vers le ciel étoilé? Chaque leçon tordue par le vent mais enracinée fermement,
les saisons sèches faisant fleurir des fleurs blanches, comme ça, être perdu, tordu, mais la grâce fleurissant. Le manche répondit doucement sous mes doigts, l'hélicoptère dansant une valse avec l'air thermique comme un partenaire, et le Pacifique Sud apparut, la lune se levant en vagues argentées, invitant à une nouvelle plongée de confiance. J'atterris à la mosquée de Torrance sous de douces lumières jaunes, l'imam m'attendant à la porte, des tasses de thé fumantes. Abdul, mon frère, le désert t'a ramené entier. L'imam descendit les marches, touchant le béton frais de ses bottes, et m'étreignit rapidement. Le parfum de santal emplissait l'air à l'intérieur de la salle de prière, oasis tranquille de tapis rouges étirés en rang, et je m'assis dans un coin. Le thé amer me brûla la gorge, descendant comme une bombe. Écoute, le voyage géographique du sanctuaire au feu Navajo du Mojave, les visions mariales se mêlant, mes yeux comprenants et brillants. Son intercession sépare tous les tests, unis. Prie avec moi maintenant, non pas seulement des sourates mais un cœur ouvert. Et nous avons prié à voix basse, nos voix fusionnant, mon arabe classique, le sien s'entrelaçant, l'air collectif respirant, une nuit expansive de conversation fluide. L'imam partageant des histoires de Marie dans l'islam, des ponts s'élevant entre des terres divisées, et je vis le désert dans chaque mot vaste mais tout connectant, un réseau de racines invisibles. Commence demain, dit l'imam, des vols de charité, transportant des statues et des Corans, des communautés brisées latino-arabes, côte à côte. Il sourit, sa barbe blanche tremblant, vole ainsi, Abdul, le vent du désert vole libre mais guidé. Je sortis de la voiture sous les étoiles denses, l'air nocturne frais, parfumé de jasmin de clôture, et je rentrai chez moi, la poitrine légère. Le paysage nocturne, une tapisserie se déroulant, les lumières du nord de la clignotant, le Mojave à l'est noir, tout coulant en unité. Le matin, pour le premier vol de charité, une église de bois lights, une petite statue de Marie sur le siège copilote, à côté d'un paquet de Corans donné par la mosquée. Le rotor tourna de manière expansive, le ciel bleu s'ouvrant comme une invitation, et en dessous je vis des quartiers mixtes, des fresques de saints et de la calligraphie arabe côte à côte, des enfants jouant dans des patios partagés. J'atterris sur un toit plat où des fidèles montaient les escaliers, des sourires curieux, et je remis les paquets d'un père à tous les enfants, une femme en hijab avec un crucifix et les yeux larmoyants sur le Coran, merci, elle nous unit. Ils étendirent de tels vols de Mojave à la côte. Des livraisons tissant des liens à chaque décollage, la confiance écrivant son hymne mixte, chantant « Je te fais confiance, mer bleue », l'air a prié loin dans le désert, mon âme est un miroir renouvelé, chantant sec mais vivant, vaste mais accueillant. Les jours de nord arrivaient, mais déjà ses ailes volaient, plus de rage mais une grâce fluide, un paysage, une espérance des métaphores éternelles se déroulant, le ciel porté maintenant comme une rivière douce et infinie. Ma chère Nord, et vous mes auditeurs, cette conversation tranquille, comme autour d'un feu de camp dans le Mojave, le doux crépitement des mots marquant cette lettre écrite dans les airs, non pas sur papier mais des échos du cœur battant plus fort maintenant. Commençait lentement, le soleil paresseux se levant sur la dune, illuminant une à une les leçons du ciel, la fureur transformée en lumière de miracles polis. Écoutez le cœur ouvert, car ce ne sont pas des règles sèches mais des graines poétiques plantant des fleurs de confiance dans un sol aride. Première leçon, Nord ma fleur irakienne, la fureur a brisé mes ailes. Un vent fort battait sans but jusqu'à faire saigner les plumes, souvenez-vous des histoires d'aigles du désert qui disent comment ils tombent pour apprendre à s'élever plus haut. Étais-je en train de jeter une statue, de briser le monde? J'ai d'abord cru qu'elle me brisait, mais voyez ma fille lancée au moment du ciel, aucune foudre vengée mais un chuchotement de lumière réparant l'aile. La fureur hurle fort mais n'est qu'une étincelle après la grâce, longue rivière sous le sable, des racines invisibles nourrissant. Dans le cockpit, j'ai appris, les mains sur le manche tremblant. Le tourbillon de marbre, toute la scène de l'atterrissage, un rappel du trône poétique, la haine une étreinte rendue, peut planter en vous la douleur que Nord pique quand aucun poids ne frappe en retour, le vent change et de nouvelles ailes volent. Deuxième leçon, vous transportez des chevaliers comme je portais des lits tournant sans fin des questions qui attendent la dévotion, aucune chaîne ne lie mais une corde pond au-dessus de l'abîme vacille mais la foi marche en sécurité. Marie, prison de pierre, fausse idole qu'à la seule volait, mais le tisserand du vortex argenté a montré des lignes invisibles, les autels de Messide se transformant poétiquement, le voile bleu couvrant non pas un visage mais les fissures de l'âme, et la cloche de l'église unifiant. Le désert a applaudi le cœur qui porte maintenant un mélange de chapelets et de colliers de perles d'ambre entrelacés d'une simple croix de bois, mes doigts touchant le pont chancelant des vols matinaux, sentant qu'aucun cœur ne divise, aucune couture ne les relie, un tapis office arabe et espagnol dansant ensemble. Écoutez, mes amis, la foi est une île solitaire qui tend la main pour faire un pont, et oui, elle tremble, mais elle mène vers des terres d'espoir,
des pousses communes germant comme une oasis partagée. Troisième leçon, maintenant le rythme s'accélérant comme la force du rotor au décollage, le cœur battant avec urgence contre le manche de confiance se relâchant au milieu du ciel turbulent, laissant le vent, non le chaos, mais une main invisible guider la trajectoire. Je tenais si fort le contrôle de Nord, pensant au salut, mais l'atterrissage forcé après le miracle du ciel a montré que le lâcher-prise est le premier vrai vol. Poétiquement, une feuille de palmier sèche tombant sans peur, tourbillonnant, car la terre fertile sait que le poids, à travers la fureur aveugle de la statue, mais la grâce capturée en hauteur revenant non pas en morceaux mais en un tourbillon de danse de douleur. Suivez les jours du Mojave, l'imam téléphonant, volant libéré à nouveau des plans rigides, des vieilles culpabilités, et le désert a rendu des fleurs, le sable ne voyait que l'usure. Le pouls de la confiance s'accélère, oui, la poussée sans effort de l'hélicoptère thermique vers le haut, mais les yeux rivés sur le panneau de l'horizon ne voient jamais ce qui conduit. Pratiquez ceci, auditeur. Relâchez une main qui tient le piège aujourd'hui. Sentez la brise du ciel répondre avec tendresse. Quatrième leçon. Les vagues du Pacifique viennent, gardant le rythme maintenant, comme le calme après la tempête, un miracle terrifiant, non pas une fin d'histoire mais un chapitre poétique qui s'ouvre, tournant le commun en sacré, la punition pondérée en silence. Après le coup sourd du tonnerre peut-être ou de l'ombre engloutissante, mais vint une douce terreur, un vortex me faisant tomber à genoux, Nord lumière révélant comme une étoile nouveau-née poétiquement. La rare pluie du désert après la floraison, des pétales blancs de marage sur le béton germant, emplissant toujours l'air de parfum de vol. Vous, spectateurs des terres lointaines, ressentez ce miracle, cette proximité effrayante comme la main d'une mère touchant un sein, un sommeil éveillant comme aucun sanctuaire n'arrête les échos des appels nocturnes, les voisins livrant des livres sacrés mélangés au rire des enfants dans les patios. Cela accélère ici les miracles de jour, cherchez les vôtres, le chaos, le mot gentil guidant le rêve, voyez le pouls divin commun, le rugissement mécanique du rotor met l'oreille attentive au hymne chanté. Cinquième leçon, encore lente, comme un coucher de soleil doré sur le Mojave, invitant à une profonde réflexion, la mer intercède murmurant au ciel, non pas un cri mais une brise déplaçant lentement les montagnes. J'ai crié des prières de rage à Allah, frappant aux portes célestes, mais Marie intercéda silencieusement, tissant l'erreur en fil de salut poétiquement, le vent de sable, un beau tourbillon soulevant l'air, nettoyant la fanfare. Moins de longs vols dans le ciel clair laissant Nord, tu as d'abord vu le rêve bleu poussiéreux au milieu de mains douces et sur la portant, cette intercession, la puissance tranquille de la fille, des pères perdus trouvant des filles les unissant, tes prières inentendues portant peut-être son murmure comme le patio après le toucher chaud du marbre. J'ai murmuré qu'elle portait au père un rythme intérieur, la paix inondant, accélérant soudainement, comme la pluie remplissant le jardin sec et transformant la poussière. Sixième leçon Navajo partagée autour du feu crépitant, l'intensité grandissant comme des étincelles montant vers les étoiles, la transformation non pas une magie d'un jour mais un voyage géographique de l'âme à travers des déserts intérieurs. Oasis partagée aussi, de Los Angeles au Mojave, mosquée mélangée au feu des Navajos, vision mariale se mélangeant, à chaque mile changeant la métaphore des dunes, des rivières cachant des rochers, des secrets des pluies passées gardant poétiquement les voyageurs à dos de chameau, le sable portant pas à pas, l'horizon s'ouvrant, les paumes s'étirant jusqu'à accélérer le changement de cap aujourd'hui, la zone de haine s'éloignant, un pas, une carte d'âme marine, des rivières de grâce coulant là. Où je ne voyais qu'un abîme. Là où Nord, ta réunion est ton voyage final, traversant les océans, les bras ouverts atterrissant. Prouvant la transformation, l'ouverture lente de l'aile mais volant éternellement. Je clôt cette lettre. Nord et vous voyageant avec moi, des mots tissés. Ces leçons, des pétales de fleurs plus grands que la dévotion, le cœur se renouvelant, des châteaux de confiance bâtis brique par brique. Vole maintenant, non seul, mais l'écho de Marie l'a écrit. Ton rire, la leçon du vent du jour, la tienne. Chaque jour, la terre plantée, la mer fleurissant, attendant le miracle de l'amour de la libération apprise, papa. Maintenant, je t'appelle, mon ami, depuis la cabine de l'hélicoptère, comme si tu écoutais les yeux fermés, sentant instantanément le lent tourbillon dans ta poitrine, non pas la terreur mais une étreinte chaleureuse, un sommeil s'éveillant. Répète avec moi dans le silence lent, né de la prière, comme Marie, mère de toute miséricorde, intercède pour nous, douleur en bas vol. Sentez les mots monter dans l'air chaud, l'hélicoptère s'élevant sans effort comme un abandon de ma vieille fureur, embrassez votre grâce comme la pluie tombant dans le désert sec. Dites-le à voix haute si vous le pouvez, ou dans votre cœur, voici qu'elle tisse un fil invisible de votre cri, le ciel s'ouvre pour imaginer et sentir le ciel de Californie au-dessus de vous, le bleu déchirant les statues de haine,
non pas tombant mais atterrissant comme une plume douce. Toutes les terres des fidèles appellent aussi le cercle de prière, mon voyage de la fureur au vol de paix, le vôtre aussi. La douleur de l'air commence, le doux miracle de la terreur passe, les ailes de la confiance arrivent, le mojave renouvelé vole de plus belle. Mains, livres, images délivrant, mosquée, église touchant de vieux amis comme Nord arrivé hier, ses bras autour de mon cou à l'aéroport, riant, papa, elle nous a fait voler ensemble. Oui, Yabinti, l'intercession est ce pont menant à la maison perdue. Lève-toi maintenant, comme le patio où je me suis levé, les genoux douloureux mes lames légères, porte un chapelet mixte. Je suis des perles d'ambre et une croix de bois tournant entre mes doigts, je vous salue Marie, pleine de grâce, priez pour nous, pécheurs. Que l'océan dévoué fasse pousser des pétales blancs dans le désert après le vortex en fleurs. Rejoignez maintenant les processions aériennes que nous menons, non pas des symboles froids mais de l'espoir vivant, des hélicoptères guérissant les cœurs brisés. Priez avec nous sur la chaîne L'Intercession de Marie, des histoires de grâce inattendues. Partagez les vôtres, croyez en sa puissance, elle ne m'arrête pas, elle vous appelle, le vent murmurant votre nom. N'hésitez pas à laisser un commentaire avec votre ville ou votre état, c'est toujours un plaisir de se connecter avec des voix d'un océan à l'autre et au-delà. Partageons ce voyage qui nous unit dans une espérance restaurée, et si cette discussion vous touche, un simple j'aime ou un abonnement à la chaîne L'Intercession de Marie nous aide à répandre plus de lumière comme celle-ci, invitant d'autres à trouver la paix au milieu de la tempête. Mer bleue, enveloppe-nous tous ensemble, volant éternellement.